Horas samanginang, pajupang hita muste di channel YouTube namion, marhiti aka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, di na mangarade hita di jamita na nang si patol hasota di pertangyangan songoninang di permingguon si ganu minggu. Di video on nang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di pertangyangan, ima nagabe epistel tu hari minggu tanggal 20 Juni 2026 turpukta ima sian opat Musa bindu 10 opat ayat 10 sada sahro di ayat 10 sia. Di bahasa Indonesia bilangan pasal 14 ayat 11 sampai dengan 19. Opat Musa bindu 10 opat ayat 10 sada sahro di ayat 10 sia. Amang inang dutakas hujaha hami turpuhon jala hupa husor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita laho pamurahon jamita nanaing si patol hasota. Na berjulu mulu tapai hutihut panjauan ni debata tuak kana posona sian si Abraham saharo di si Musa taida ma perdalanan ningolu nasida hira dalam tanda kutip rupani namaraleale do nasida dohot debata matsai jonok di patolhas debata lo moni rohana jala direspon di alusi aka naposona si Abraham songoni nang si Musa songon nama katai namaraleale seperti bersahabat. Dalam istilah lain, sangat intim. Taida do jala taingot, pakatayon ni debata, dohot si Abraham, tiki nalahumasa uhuman, tu huta Sodom dohot Gomora. Songoni nang diturpuk taon, taida pakatayon ni debata, terlumubi tu si Musa, mulai sian naharuar bangsoi, sian perhatawanan Mesir saharo rupani di nalaho bongot nasida tu tano kadaan nakpe si Musa dang dohot bongot matsai rosu manang matsai denggan manang songon na hudok kami nakin hiran amaraleale do pakatayon manang hubungan perbincangan komunikasi ni debata dohot si Musa. Di buku opat Musaon taida ma dung haruar bangsoi sian Mesir di perdalanan nasida laho manopot huta parpadanani alai di bagasat pardalanani sai toktong do di paihutihut manang ditogihon debatana sida asa gabe bangso nabadia. Asa gawe toho si tutu songon bangso na pinilit ni debata. Ngalai taida di proses ni perdalanan ni nasida ternyata daw dupe nasida songon tadok rupani standar umat pilihan Allah. Marula-hula dupe nasida marungut-ungut jala patubuhon dalam tanda kutip tadok sogo ni rohani debata alai diturpuk taon taida rupani proses songon nadidok di bahasa Batak manyege di Hamis Selatan menampi sepertinya bisa diterjemahkan dalam memurnikan filter menyaring generasi ini untuk pantas nantinya menjadi umat yang meneruskan berkat Allah di tanah perjanjian. Alai di partikianon dang dapot do pesongoni di nasida. Jala toktong do nasida mabaen tadok rohani jut rohani debata. Dang takas di boto nasida asi dohot holong ni rohani debata. Pola do diturpuk taon taida ima naing ripasonon manang uhumon ni debata bangsoi. Di pakkatayonna do naposona si Musa. Macitakas taida rupani
di ayat 10 sada idok ibana dunginin na Jahoba matu si Musa sadia lelengon itsahan ni bangsoon au. Berarti ngaliling jala nunga marulahulak dalam tanda kutip dileai nasida debata naung paluahon nasida seperti tidak tahu diri. Alai taida na istimewa pakatayon ni debata dohot na posona si Musa di son naudok kami nakin di pembukaan matsai akrab rupani matsai uli idaon songono matong seharusnya akan naposo ni debata bergaul, dalam istilah bahasa Indonesia bergaul intim dengan Tuhan. Nasa nasolot di roha, segala sesuatu bisa dibicarakan dengan Tuhan, berbicara, berkomunikasi, ima nataida macai uli. Di dok debata, di patolhas, nanaing patupaon na, taida mamuse respon ni si Musa. Di dok ibana, unang ma, dalam bahasa sederhana, patu pasongan Tuhan, ingok ma, asa gabe marmulia guarmu, buaman non dohonon ni bangso na asing, naso manadaho. Jadi adong rupani hira songoni ungkapan seperti menjaga kredibilitas Allah hadirion di debata, alaya si tongna debata kemuliaan nama Tuhan tidak tergantung pada respon manusia dalam arti apakah manusia mengakui kemuliaannya atau tidak. Walau tidak mengakui, walau tidak memuji, walau tidak memahami kemuliaannya atau menyembahnya, dalam istilah lain juga, namanya tetap mulia. Nama Tuhan itu tetap kudus dan mulia sekalipun seluruh manusia berhenti untuk memuliakannya. Dalam artian sederhana, kemuliaan Tuhan tidak tergantung pada respon manusia itu. Kalau bahasa idok si Musa songoni nakin nama biar di mana gabi susangap gowar ni debata taidama sian turpuk tahun kembali pada pemanggilan itu sendiri. Tujuan pemanggilan itu sendiri adalah asa tadaon ni torop bangso. Debata marhite bangso na pinilitna. Asa gabi pasu-pasu nasida. Asa gabi perhitian pasu-pasu ni debata nasida tu torop bangso. Jadi dipanggil si Musa dan dalam tanda kutip meragukan kemuliaan Tuhan. Alaina neng mandok doi bana rupani berilah kesempatan bangsa ini menyatakan ataupun mewujudkan panggilannya. Lehomma asi niroham Tuhan. Dipartikian naneng roh asa dipatakas nasida hagogo ommu. Ala dipahami ibana. Tak songon panandayon ni ibana. Dope panandayon ni bangsoi maradopon debata. Terlemubi ma bangso na asing. Anggo panandayon ni si Musa tu debata songon na poso ni debata mana dunga macai takas. Jadi setiap hamba Tuhan harus sungguh-sungguh mengenal Tuhan Allah. Sungguh-sungguh percaya dan hidup seturut kehendaknya. Dengan demikianlah ia akan memiliki kemampuan kekuatan untuk memanggil ataupun mengajar orang lain tentang bagaimana percaya pada Tuhan. Jadi harus lebih awal mengenal, karena belum tentu semua umat mampu mengenal sebaik para hamba Tuhan. Tetapi dengan pengenalan yang baik daripada hamba Tuhan, mereka mengajak jemaat juga mengenal Tuhan sungguh-sungguh. Jadi hidahami turpuhon di nanang uhumon ni debata alay Roma muse asi dohot holong ni rohana gabe dang saut uhumi ditiki alay dang dohonota gabe matsuadahon uhum ni debata, dalam artian setiap pelanggaran konsekuensinya harus dihukum karena itu adalah keadilan Tuhan. Maka dalam pengorbanan Yesus kita melihat tidak mungkin pelanggaran manusia itu diabaikan begitu saja. Maka harus ada sebagai pengganti dari kematian manusia itu ataupun hukuman manusia itu, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Alanido nakpe ditiki
dang diuhum debata. Ngalai di proses perjalanan di bangsa muse taida do generasi yang diberangkatkan ini, generasi yang berjalan dalam ketidaktaatan ini tidak akan masuk pada tanah perjanjian. Dan masuk nasida. Gabe liling manasida tong nang di perjalanan asalam nakin ditampi, disaring, difilter, kemudian mereka betul-betul siap dalam generasi yang baru masuk pada tanah perjanjian. Atong aha manang idauta sebuah nota di jamita pertanyaan. Di pikiran nami lantak kasma patol hasota taringot tu lomo ni rohani debata nasai manogi hok kita tu bagasan ngulu na imparu. Asa takas taatu si tong hukuman Tuhan itu juga nyata. Tetapi jauh melampaui itu adongdo asi dohot holong ni rohana. Nasai mangalihot tiki dihita asa sai tong mangalaka tu haim baruon. Jadi asi dohot holong ni rohani debata na mangalihon tiki parasian do petu hita tapake mai laho mangulahon akan hombar tulomo ni rohana maka porsiai Jesus Kristus naung sinuruna laho manubsita paimbaruhon diri ta di bagasan asi dohot holong ni rohani debata asa di ujungna takas taida holong ni rohani debata ai ido tujuatta di ngoluta asala marnida hita di asi dohot holong ni rohani debata naung takas rotu hita di bagasan Yesus Kristus di paimbaru hita jala di naung di lehot di hita haluau ni marlas ni rohama hita di denggan basa dohot holong ni rohani debata ima dasar sukacita kita las ni rohatta di ngolu siganopari.